la cuisine de Ciel. Aujourd'hui, nous allons vous montrer comment préparer le quiche de Lorraine. Le quiche de Lorraine, il est une attaque de salé traditionnelle de la cuisine française. Commencez. Ingrédients pour 4 personnes, 250 g de beurre, 250 g de farine, sel. Pour les garnitures, 4 œufs, 300 g de jambon, sel, 250 g de crème, 250 g de fromage, poivre, 1 quart litre de lait. Étape 1. Préchauffer le four 270 Celsius. C'est couper les armes en ligne. We'll tie them up inside. So give me more than a reason. Reaching for some other side. Affect why the smile so Breaking or break me out. We'll be the people, stand back at the sun. Everyone We'll be the people, living while we. Battre les œufs. Everyone We'll be the people, stand back at the sun. Everyone We'll be the people, living while we're young. Everyone Frire les jambons pendant 15 minutes. Dans une poêle, faites revenir le jambon dans le beurre. Dans ce pichet hermétique, versez dans l'ordre de tous les ingrédients de la préparation. Fermez le pichet, achetez une dizaine de fois et versez le mélange sur les lardons. Guess we weren't born to be lovers. Maybe in another time. It might be silly, but we know. C'est préparer la pâte avec la farine, ajouter une cuillère de poivre et une cuillère de sel. Mêlez tous les ingrédients. But we're not out. Part of the ornery people. Bleachers on another side. Drunks in the think tanks, go. We'll drown before we're out. Everyone will be the people, stand back at the sun. Everyone will be the people, living while we're young. Everyone Nous plaçons la pâte dans le moule. Guess we were born for each other. Here to make the other cry. And when the empty eyes show. Et le mélange est ajouté. Enfourner pendant 30 minutes.